Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál, ohin Tatoli hakarak atualiza ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ami iha vendedór fa'an ikan nian iha lokál Taibesi. Daudaun ne'e Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Peskas, observa direta fatin vendedór fa'an ikan nian iha Taibesi, oinsá bele akumula vendedór ikan sira ne'ebé oras ne'e sei fa'an iha espasu públiku sira, liuliu iha Bidau, iha Largo, nune'e mós iha Bebonuk, ne'ebé sei kontinua governu bolu ona atensaun, muda ona sira mai iha fatin ida-ne'e, maibé sira sei sai fila fali husi ne'e hodi kontinua fa'an iha fatin ka espasu públiku sira-ne'e, tanba kondisaun ka fasilidade iha fatin ida-ne'e la sufisiente ka la favoravel hodi apoiu sira hala'o atividade fa'an ikan iha fatin ida-ne'e. Relasiona ho ida-ne'e, Sekretáriu Estadu Toponímia no Sekretáriu Estadu Peskas servisu hamutuk hodi observa fatin ne'e, nune'e kria kondisaun oinsá atu bele muda vendedór ikan sira ne'ebé oras ne'e sei iha fatin sira seluk bele mai konsentra iha fatin ida-ne'e iha merkadu Taibesi, nune'e mós iha merkadu Manleu. I atu hatene di'ak liután kona-ba oinsá Sekretáriu Estadu nia atuasaun no mós kontrolu ba vendedór ikan sira ne'ebé kontinua fa'an iha fatin públiku sira, espasu públiku sira. Kontinua ami sei entrevista ho Sekretáriu Estadu Toponímia, Germano Santa Brites. Vizita ida ohin ne'e liña de koordenasaun ho Sekretáriu Estadu Peskas, liuliu haree ba edifísiu ida-ne'e. Edifísiu ne'e tinan kotuk ita mai hadi'a de'it, hamoos fase de'it para ita muda ita-nia vendedór sira iha tasi-ibun ne'e atu mai ne'e para organiza sira bele tama hotu iha merkadu. Lori ikan mai hotu ne'e. Mas depois de uza tiha tinan ida liu, bee mós la iha, entaun ita-nia vendedór ikan sira-ne'e halai sai fali. I agradese katak ita-nia Sekretáriu Estadu husi Peskas nian ne'e bele tau netik atensaun mai iha merkadu Taibesi no Manleu. I agora daudaun merkadu ne'e ninia reabilitasaun ne'e la'o hotu ona. I ohin ami mai haree para atu organiza ho Diretór Jestaun Merkadu Munisípiu Dili para Sekretáriu Estadu bele entrega ona edifísiu ne'e ba ona Munisípiu Dili para entrega ba jestaun merkadu sira, para sira bele organiza para ita haree ita-nia vendedór sira bele mai fa'an ikan karik hakmatek iha ne'e. Vendedór barak oras ne'e mós dala ruma sei okupa hela espasu públiku sira iha tasi-ibun, iha fatin, karik kondisaun ne'e, saida mak Sekretáriu Estadu apela atu nune'e sira bele kumpre regra, bele mai hotu fa'an? Ita apela beibeik ona, mas sira ne'ebé maka la kumpre ka la koopera ho avizu sira-ne'e, lakohi atensaun ho avizu sira-ne'e, ita mantein ita-nia servisu, ita foti nafatin, ita bandu duni para labele uza, utiliza fali espasu públiku sira hanesan iha Largo, iha Nita Store, tasi-ibun sira-ne'e, ne'e fatin ne'ebé maka estrada protokolu sira-ne'e labele uza fa'an ikan ba. Se lae sira fa'an ikan ne'ebá, fase ikan been, fakar iha alkatraun leten, estrada lalar hobur dois. Depois ita maka organiza malu ba fase, ba halo servisu seluk lai, ita mak loron kalan mak duni malu hela tan. Ne'e mak ladún di'ak, entaun ita apela para sira bele hatene an mai nanook de'it iha ne'e para labele lakon ita-nia sasán sira. Di'ak maluk sira, hanesan ohin ami entrevista ona ho Sekretáriu Estadu Asuntu Organizasaun Urbana nian, ne'ebé relata katak Sekretáriu Estadu sei esforsu oinsá bele konsentra liuliu vendedór ikan sira ne'ebé oras ne'e sei iha okupa espasu públiku sira, liuliu iha dalan protokolu sira, atu bele mai konsentra hamutuk iha fatin ida-ne'e, tanba wainhira kuandu vendedór sira fa'an sasán iha espasu públiku la fó marjen di'ak ba públiku. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután kona-ba oinsá kondisaun sira, liuliu governu prepara kondisaun nune'e bele akumula vendedór sira konsentra iha fatin ida-ne'e. Ami sei entrevista ho Sekretáriu Estadu Asuntu Peskas, oinsá governu nia atuasaun, preparasaun, kria kondisaun di'ak ba vendedór ikan sira nune'e bele fa'an iha fatin ne'ebé di'ak, dignu no saudavel, nune'e bele dada konsumidór ka sosa-na'in sira bele mai sosa. Tuirmai ita bá akompaña entrevista ho Sekretáriu Estadu Peskas kona-ba kondisaun ne'ebé governu prepara liuliu ba vendedór ikan sira. Durante ne'e públiku, ema sira vendedór kestiona dehan muda ida-ne'e la prepara kondisoens. Liuliu vendedór ikan sira dehan katak la prepara kondisoens. Ho ida-ne'e mak Ministériu Agrikultura, liuhusi Sekretáriu Estadu Peska, haree katak maneira oinsá atu prepara kondisoens para atu bele desloka ka destaka ema vendedór sira ba iha nia fatin própriu. Portantu, tanba ne'e mak iha 2024, ita prepara osan hodi bele reabilita merkadu ikan tantu iha Taibesi, iha mós iha Manleu. Rua-rua ne'e ho montante orsamentu 105 mil dólar Amérika. Ne'ebé prosesu reabilitasaun hahú 2024 até to'o agora. I loloos entrega tiha ona, komu altura iha primeiru faze nia bomba aat tiha, quer dizer, utilizasaun ne'e hanesan em forsa, hanesan obrigatóriu. Utilizasaun ne'e bee sira-ne'e ne'e hanesan ita-nia komunidade esforsu an para atu bele uza bee ne'e ho mákina nia forsa limitadu ba fornesimentu. Portantu, ida-ne'e hanesan ho nia risku ka nia konsekuénsia ne'e bomba ne'e aat tiha. Entaun ita orienta kompañia kontinua halo fali manutensaun ba bee ne'e, agora remata ona, mas iha item ki'ikoan balu ke seidauk bele kompleta. Portantu, reabilitasaun ne'e inklui ho fasilidade mákina prodús ice maker, para atu bele fornese ba ita-nia vendedór sira. I nune'e hodi garante katak ikan sira-nia distribuisaun ba konsumidór sira-ne'e nafatin ijiéniku, fresku, ne'e nia prosesu ne'e. Tanba ne'e maka se ita-nia komunidade, ita-nia vendedór sira lamenta buat balu, ha'u hanoin katak la razoavel. Ekipamentu sira-ne'e instaladu ona. Sira cold store ida, mai cold room ida ne'ebé maka iha ne'e, iha antigu, pasadu, la hetan orsamentu ba halo manutensaun, maibé ekipamentus ba prodús ice maker ne'e rua instaladu tiha ona. Hein de'it dehan katak kompañia entrega, ao mesmo tempo fó mós informasaun téknika para bele ita-nia tékniku sira bele opera, oinsá atu bele prodús ice maker. Ida-ne'e mak entrevista ho Sekretáriu Estadu na'in-rua, hanesan ohin relata ona katak husu ba vendedores sira ne'ebé sei kontinua fa'an ikan iha fatin públiku sira, liuliu espasu públiku ka dalan protokolu sira iha kapitál Dili, atu bele konsentra hamutuk iha ne'e, iha merkadu Taibesi, nune'e mós iha merkadu Manleuana, nune'e governu bele kontrola no tau atensaun, no mós apoiu fasilidade sira hodi bele fasilita di'ak liután vendedór ikan sira ho di'ak, nune'e bele dada konsumidór sira ka sosa-na'in sira bele mai sosa. Tanba ne'e governu mós bolu atensaun nafatin ba vendedór ikan sira atu kuidadu fasilidade públiku hirak ne'ebé governu investe ona osan ba hadi'a, nune'e mós governu investe ona osan ba sosa, nune'e bele garantia utilizasaun ba tempu naruk hodi fasilita atividade negosiante vendedór ikan nian iha merkadu sira iha kapitál Dili, liuliu merkadu Taibesi no Manleuana. Husi merkadu Taibesi, ha'u Anito Soares, Egas Cristóvão, Tatoli.